Ntawm no ces kuv tuaj mus suav hlua na ntawm no na. Tab sis txog ntawm ob ceg dej no ces kuv thaij me ntsis cag dej zoo nkauj peb saib tso. Ces no yog ces sab xis na, ces no ces sab laug mus tom no lawm. Ob ceg dej no muaj tsag zoo nkauj kawg nkaus li. Kuv txoj kev ces mus ntawm nruab nrab no saud na, kuv txoj kev mus suav hlua. Tab sis kuv coj peb mus saib tsag dej sab laug no ntej tso. No, lub tsag dej sab laug nws kuj zoo nkauj kawg nkaus li. Tuaj cov ntxiag ho txias zias xwb na, dej ntws zoo nkauj tiag tiag na. Kuv txoj kev mus tim cov hav ntoo lwm no rau saud lawm, txoj kev mus saud, muaj ib theem tsag, nce theem tsag sab saud, ces nws yog ces dej sab xis, kuj tsag zoo nkauj kawg nkaus li thiab. Ob ceg dej no yeej ntws loj ib yam nkaus na, nyob nruab nag no. Ntws mas tuaj cua ntxiag xwb, cua loj tiag tiag hais lus tsis hnov na, ces kuv mam li coj los hais lus no rau nej thiaj li hnov. Yog nyob tus kwj ha no ces hais lus tsis hnov li na. Qhov no yog twb mus txog sab saud na, txog sab saud ntawm tus ces dej sab xis os, ces dej sab laug nyob puag tim no. Txog puag saum no lawm mas ntsia hauv pas tob tshaj plaws li na. Dej mas ntws zoo nkauj tiag tiag, dej sab xis xwb na. Ntuj los nag loj ces ces dej no haj yam loj na. Dej ces nrov tiag tiag li, hais lus tsis hnov li os. Kuv thiaj li coj los kaw lus li no nej thiaj li hnov kuv hais lus. Ces dej no yog dej tsuas ntab nyob rau lub zos Phu Kav Thaj na, lub Moos Hooj os. No ces kuv twb mus suav hlua lawm. Kuv ib rooj hlua tom no zoo li mas ib txwv nyuam npua teb sub, tab sis kuv coj peb mus saib seb zoo li cas, loj los me, ntshe zoo li me xwb sub, li nti puas tas na. Ces mus kom txog ze seb zoo li cas, nti heev ntau siab na. Tus nyuam npua me me xwb, tab sis ua heev tas siab na, ua heev tas zog li, peem tuaj ntawm yus nkaus xwb na. Nyob tej teb chaws toj siab no ces yog cov noj nqaij ces tuaj nrhiav hav zoov hav tsuag no thiab tus qaib tus npua hauv vaj hauv tsev xwb. Yog hais txog nqaij tom tab laj ces txawm muaj nyiaj los yuav tsis tau noj ne, tsis muaj tab laj muag nqaij ne. Tiag tiag ne, tus me nyuam taw na, npua teb mas tsiv kawg nkaus li. Niag npua no ua heev kawg nkaus li, tab sis nws tseem me xwb tsis muaj zog heev na. Npua thaj tsam li ob tau tawm thiab peb tau, npua peb tau na, tseem daj daj na. Nyuam qhuav plis cov plaub txaij txaij tag na. Tab sis tsiaj hav zoov ces nws loj zoo zoo nws thiaj loj no xwb na. Nws ces txaus txhawj kawg na tus npua no. Ntxim hlub kawg nkaus li tab sis heev kawg nkaus li. Nyuam npua me xwb. Xyov mus txog tsev yuav noj los yuav muag na, tab sis tej zaum noj ntau xwb rau qhov tus txiv tsev ua teb xwb sab sab tsis muaj tsis noj li, noj ntsuag, noj pob tsawb, noj mov qhuav xwb, ces muab ua noj yom. Txog tsev kuv mam thaij video noj nawb. No ces txog ntawm tsev lawm, tab tom mus txog qhov no ces nej puas paub tias yog dab tsi? Rhaub dej hlab. Rhaub dej hlab ces mam li kuam plaub. Lauj kaub dej twb yuav zoo hlab lawm os lawm. Na, hlab lawm tiag. Twb muab kuam kuam ib co tag lawm. Wow, dawb paug xwb. Ib pliag li kuam tas mas mam coj mus hlawv plaub nawb. Tsheb yuav ntev heev mam li tau noj, vim tias ntev ntev mam li tau ib tug npua teb mas nqhis tiag tiag li nawb, vim qhov yus neeg txom nyem, noj mov qhuav li noj mov qhuav xwb lawm. Na, los zoo npaum no tiag. Tab sis yog yus ntshe yuav tsis los zoo npaum no vim yog qhov yus tsis txawj hlab. Ntshe yuav muaj ib co qha nawb. Na, los txog ntua qab tos no ces muab hlawv plaub lawm os. Vim tias hlawv kom daj daj mam li coj mus tseev nram dej, coj los kuam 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 kom daj rhuv, ces mam li muab phais coj los txhoov hau ib co, qha ib co, tab sis tej zaum yuav tsis thaij nawb, bye bye. Thaij no rau peb saib lawm xwb nawb. No ces tseem hnyav tiag lawm, tab sis peb yuav sib ntsib dua rau lwm daim video, kuv tsis khoom lawm nawb. Es tsis khoom thaij thaum coj mus ua noj lawm os. Es nej ho caum kuv thiab nawb cov phooj ywg. Sawv daws nyob zoo os, bye bye.